Assalamualaikum, bersama saya lagi Cara. Dan jadi di video saya kali ini aku mau bikin slide daripada kelamaan. Mari kita mulai dan aku kasih tahu apa saja bahan-bahannya. Yang pertama ada softprint. Yang kedua ini ada lem Raja Wali, bisa pakai lem box juga, namanya white glue. Next itu ada borax. Terus ada air putih biasa, dan yang terakhir itu ada sendok dan juga ada wajah pensilnya ya gitulah, pensil resistor dan maksudnya wadah dan pengaduk ya, bukan wajar ya. Oke, yang pertama kita tuangin dulu ya lem Raja Walinya. Oke, ini udah aku kasih masuk ya. Selanjutnya kita kasih air putih biasa, kita kasih sedikit jangan kita pakai ini dulu aja ya, soft cream dulu aja biar nanti kalau kesayangan itu nggak kayak jadi kecil-kecil gitu. Sudah, jadi kira-kira aja ya guys ya. Oke, maaf suara aku kecil ya. Jadi gini nih kayak marshmallow ya. Oke, jadi kalau udah jadi gini kita kasih air dan kira-kira aja ya. Kita aduk dulu ya. Jadi ini tuh aduknya tuh harus benar-benar yang rata banget ya, kalau nggak rata nanti ini aduknya harus benar-benar lembut banget biar nanti jadinya kan bagus. Oke guys, jadi untuk ini kan udah rata tuh, dan aku tuh nggak pakai white glue, jadi kalian bisa komen ini enaknya namanya slime apa ya, soalnya ya aku bingung gitu kasih nama apa untuk slime ini ya. Next kita kasih mogu-mogu nggak, maksudnya aku kasih borax sedikit dulu ya. Sudah ya, ini wajahnya tahu sih banyak benar-benar final kayaknya kurang ya.
dia masih banyak bubble-bubblenya. Jadi guys, ini dia jadinya enak banget. Oh my god, dia tuh kayak wow, dia tuh kayak apa namanya, itu original slime. Kalau dia nggak pakai lem final, dia tetap bagus ya. Jadi ya gampang gitu, nggak usah pakai apa pengawet. Soalnya kan aku kan nggak punya ya. Tapi kalau kalian yang mau pakai lem final boleh, mau pakai apa namanya juga pengawet juga boleh, atau slime base juga boleh, terserah kalian ya. Jadi guys, itu dia video aku ya. Kalian jangan lupa like, comment, dan juga di share. Ini namanya ada tutorial cara membuat original slime. Oke, kita coba keluarin. Ini harus dibersihin dulu ya. Jadi ini dia slime-nya. Coba terlihat. Guys, ini jadi ketinggalan. Ini belum tunggu sampai berapa hari ya. Terus apa namanya? Kalian bisa tunggu ini sampai 3 hari ya. Ya 3 hari. Ya kalau enggak 1 minggu juga enggak apa-apa. Jadi dia tuh enak banget. Stick. Jadi guys, bye bye. Jangan lupa like, comment, share, dan juga subscribe. Tunggu sampai sekitar 5 harian ya. Bye bye. Like, comment, share, dan subscribe.